My amazing people. No be small matter we dey see for the media space o. This man wey dem dey call Yul Edochie and Judy Austin, my people, they know exactly wetin dem dey do. Chai, na wa o. After I come dey hear some kind update, my people, I fear who no fear Yul and Judy Austin. These people, because say dem know say the world don finally know who dem really be and wetin Judy Austin do in terms of May Edochie pikin, na im make am dem come wan use this one take cover. But my people, una know say this is not the real gist wey Yul Edochie be wan drop for the media today. It was not the real gist. Na because of say I don first drop one message for una. Una see that one wey e be say the families of May Edochie talk am say anything wey go make Yul Edochie come back to the media like the way e do am that time, come lie again against their sister, say dem go come out o, they no go allow am slide at all at all. Na that one na im make am wey be say Yul Edochie now don look for another thing quick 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 quick. Una see am before, Yul say na round two na im wan take come out. When e come see am say matter don pass, be careful. Yul Edochie come strategize quickly, use 2 hours begin dey run this very thing wey una see for here. It doesn't take time. Remember, Yul Edochie is an actor, so e know how far im go fit take run this very banner and put am make we come dey see something. My people, honestly speaking, I no sorry for Yul Edochie. The reason why I go explain am for this video, make all of una for understand. And you see Mama Rita Edochie, I believe she also no sorry for Yul Edochie because they know wetin dey go on underground. The woman want make Judy Austin leave the man alone. First of all, Judy Austin need to leave the man alone so that the man go reget himself. Even though May no want am again, the Edochies no want Judy Austin. My people, na Judy Austin, na she go write that thing today, say e wan come announce something. After Judy Austin write that thing, Yul Edochie no get choice than to allow am write am. Just like the way wey e take come out, come write against May Edochie Bobby, May Edochie Belle, everything. It was all Judy Austin's work. But Yul Edochie, the painful part be say Yul Edochie allow it on his platform. You understand? And May Edochie did not react. So, but this time around now, wey be say Judy Austin come write that one, May Edochie daughter, Danielle Edochie, come vex o, come tell him papa say if he try am, come media, lie for him mama head, he no go look am say because say him mama say make he no talk, he go come quiet. He say laye o, he go talk, he go come out, he go explain everything wey Yul Edochie dey do to them. My people, as if say that one no dey enough, matter come dey spread, including Yul Edochie brother wey dey call Lincoln, both the mother, all of them don vex, come say they are coming to talk. Una know say Mama Yul Edochie own, I no too carry am like that o, because I know say Yul Edochie father go shut the woman up. But you see the one of Yul Edochie brother, that one carry weight, my people. That one dey among wetin come make Yul, e go reach the one of these May Edochie kinsmen. Na e come make Yul come tell Judy Austin say this thing wey you say you wan talk, we cannot say it anymore. Make we look for wetin we go do, put for the media, make we just use that one take cover up wetin dey go on, my people. And Yul Edochie come still talk am say doing this is an atmosphere for them to make money. Remember, Yul Edochie political career, e don enter voicemail. Yul Edochie acting skills, e don enter voicemail. Judy Austin don finally succeed to help this man scatter every of the man's career, scatter go reach the man friends, people wey be say they go for dey of a very good help to Yul Edochie. Judy Austin don use her hand send them comot for the life of Yul. And also, Yul Edochie, na him still make am, make it happen. Na Yul Edochie, na him allow make Judy Austin use herself take send all Yul Edochie friends and well-wishers comot for Yul Edochie hand. Now wey come be say the matter come tie wrapper, people wey dey call Yul, Yul know say anything wey make am come media, come talk or lie again, the way e fit take lie for May Edochie head, Yul don see am say that one go bring big katakata wey go lead to say May go come begin dey release some kind evidence against Yul Edochie. Na im make am wey be say dem come advise Yul say make e go comot am. Yul come later come back, come tell una say in the next 2 hours time na im go drop am. That 2 hours na im Yul use to take go create the banner wey be say e come use. My people, na wow. I wan make I first of all read wetin Mommy Rita Edochie drop the moment when Yul write am put say im dey come back, im wan come explain. Although na Yul platform na im dey, but na Judy Austin na im post am. My people, make I read wetin Mommy Rita, wetin she talk, make una dey understand the gist wey I carry come for una now. These people, dey really sabi strategize. Na God Almighty na im just say im go stand for May. If not, you see Yul Edochie, Yul Edochie is not a person you can deal with. In terms of anything, Yul Edochie know how to strategize. Yul Edochie know how to use im acting skills to take bring im wey be say na im go be the oppressor, im go come become the victim. Because why? The man get that acting skills, this thing for brain. Na im dey use for so many of these online in-laws wey dem no know. Anyways, make I read wetin Mommy Rita Edochie talk just now. No be small thing o. Mama Rita Edochie come first write am for her platform. The first time wey Yul Edochie come and say im dey come announce something, knowing very well say na Judy Austin na im write am. She come say, when you are pained, do not sit at one corner playing the victim. Convert that pain into productivity. When you do this, those who inflicted that pain on you will surely come back, falling at your feet. And when that time comes, you will have the dignity of forgiving them wholeheartedly, but may never give them chances of hurting you again. Some jealous people may also say you are doing too much because of how comfortable they have seen you live. My dear, you no go send their papa, Rita Edochie. All this was because she has begun to hear all the plans of Judy Austin and Yul Edochie. May has forgiven, but May doesn't want Yul back. That is just the truth. And now, look at what they are now planning. They wanted to come back again and do what they did before. Yul and Judy Austin, Judy Austin using Yul's head to do all sorts. When they now realize that there are so many persons who has called and they saw that May Edochie families, including Daniel, are ready to come and turn on their media to speak against them, Yul Edochie quickly ran to create this very banner that you all are seeing. All these are strategy, because right now, as they no come get money again, so since they could not come out to speak all those things, so now they want to move into becoming a pastor and come and preach when you never fit forgive yourself finish. Mama Rita Edochie, after this statement, Mama Rita Edochie drop another one. As Yul Edochie drop this word, my people, no be small thing o. Chai, who do Yul Edochie like this? Kai, this one na im make am dey say bad thing no good, eh? Mama Rita Edochie now said, Daddy G.O. and Mommy G.O., we move. The wahala is new every morning. She is laughing. Now say Rita Edochie, because they know the truth, that this is not the actual thing that Yul Edochie wanted to say. It was something else. So, but God no go shame us. My people, na the matter be this. Make una dey drop una opinions. Na Patience Blogs dey bring the update. I go dey drop am for una as e dey hot. Thanks for watching. Bye bye.